Change the voice-kon tariataina ne, name nirikbo ne. Deba da·ode an·chingde ia negative pronoun-rangko tarigen ne. Ia negative pronoun jeko aganode ia N-O-N-E, none ingipa. None ingipade darangba ong·ja ba darangba namnikja ine inon aganjolaia. Mo, jeko aganode no one ingipa. No one ingipaba darang saksaba namnikja, darangba namnikja ingipa. Iaba inon jegaljolaia. Mo, aro jeko aganode ia no, nobody ingipa. Darangba namnikja, darangba ong·ja ingipa gita dake iarangde ong·jolaia ne. Indiba jensalo na·song iarangko, jensalo na·song ia negative pronoun-rangko jegaljolaigiparangko na·song change the voice-o ka·engaha, passive voice-ona ka·engaha, iarangkode none, no one, nobody ine agana man·jawaha ne, gisik ra·bo ne, iarangkode haita, mo, any, anyone, mo, ba haita anybody dakgiparangkosa, mo, iarangkode jakkalaigenok ne, ma·siakonba mo, anybody, mo, dakgiparangko, ba anyone giparangkosa jakkalaigenok. Indiba iarangde sachiba, saoba saksachi inesa ga·aka ne, iade jegalja ne, anybody ingipa, anyone giparangde saoba saksachide inesa ga·aka jegalja ne, indiba none gipade darang saksaba ong·ja ba darangba ong·ja ine ga·aka, aro no one gipaba darang saksaba ong·ja ine ga·aka, aro nobody ingipaba darang saksaba ong·ja ine ga·aka. Indakgiparangko change ka·a ong·ode, passive voice-ona change ka·a ong·ode, ia indakgiparangkode, maidakesa anyone, anybody ingiparangkosa change ka·aigen. Nikama nikja? Okay. Nikaia, indakode, current disturb ong·a. Aiao, obostan dongja, current-an mai dake aganchenggen. Sokbaani somaioba off ong·aia. Off-ni somaioba off ong·angpilja. Mo, jeba ong·bo, an·chingde tariataina. Mo, jeko aganode, none likes him ingipako. Mo, name nirikbo ne. Ino none likes him. Ua mandekode, ua me·asakode, darangan likes namnika ong·ja ine ga·aka. Uni ortode, darangan ua me·asakode namnikja ine meaning ga·aka ne. Jensalo an·ching iako passive voice-ona change ka·aha, ia none gipakode none ine sena man·jawahana ne, gisik ra·bo. Indiba, iara subject ba mo na·song ma·sia, iade verb ba mo, iade verb, ia object. Unigimin subject, verb, object jikona, ia sae re·bagenok. Indiba him de object-sa ne, gisik ra·bo ne, him de object-sa, him-ni subject-ko nanggen. Na·songba ma·sia, he, his, him dake dongaba mo. Him-ni subject de he, he-ni object de him. Iade possessive ine agana nokgipa ong·ani. Iakode iade pronoun ba ong·jasa. Iade adjective-sa, iade noun. Iani ja·manode noun-an dongaia. His father, his book, his car mo. Jeko aganode his friend ingipa gita dake de. Jeba ong·bo ia him de iachi re·baode he ong·genok ne. He. Ne, he. Uni ja·manode iana an·chingde auxiliary verb-ko nanggenok iako. Iakode da chanchikua ne, maina present indefinite tense-ko chanchinga, ja·mano an·ching mix ka·gen. Da·ode line-ko re·kuena ja·mano mix ka·gen ne. Da·ode he-nade is ma, am ma, are-ko jakkalgen. An·chingde ma·sienga he-nade is-ko jakkalgen mo. He is. Da·ode iano none gipako iachi sena man·pilango dongaigenchim. Mo, jeko aganode he is liked by none dake sena man·pila dongaiachim, indiba iako sena man·jana, ne. Uni gimin nangipako sina man·ja ong·ode kali ia like, ia he is, ia is ingipani ja·man iano not-ko on·na nangaigenok, ne? Jeko aganode, ia not ingipako on·e jakkalaigenok an·chingde. Ne? Ma·sia? Ma ma·sijaenga? Ne? Ino kali ia not ingipako an·chingde on·e jakkalaigenok, ne? Jekai like-de like ong·aigen, ide past participle ong·gen. He is not liked by nangipani palo mo anyone dake ne. Ma·siama ma·sijaenga? Ma·siengaba mo kali ia none-giparang, nobody ingiparangko jakkala ong·ode ia auxiliary verb-ni ja·mano ia principal verb-ni gisepo ino not ingipako on·aia ne. Ia chide none ingipako sena man·pilpaja ne. Kattana katta mo, ia example-na on·ataigen ne, ia ge·sa on·ataina. Mo, ia ge·sa on·ataina. Jeko aganode, ia kai, nobody loves the liar. Darang saksaba ka·saa ong·ja ine ong·jolaia ne. Uni ortode darang saksaba ka·sajana, the liar, liar-nade, tol·kroknade, tol·krok ine agana an·chingde tol·e cha·gipana. Mo, tol·e cha·gipanade darangba ka·sajana. Indide ia nobody ingipakode tango chibak sena man·jawa ne. Indiba da·ode iara subject, ia kai verb, ia object. Indiba an·ching ianona re·bagen, an·chingde mo, the liar-ko segenok. Iara singular ma plural iko nipabo ne. Plural ong·a ong·ode ino liars ine on·ode mo. Ino an·ching for example the liars ine on·srangna an·chingde mo. Liars ine on·srangna. Inoba liars ine on·srangaha ne. The liars tol·giparangna. Darangba tol·giparangnade ka·saja ine ong·ajokona, tol·giparang ine ga·akaha ne. Uni gimin iara plural ba mo. Ia plural ong·ani gimin maiko jakkalgen, is-ko ma are-ko? Are-ko jakkalgen ne. Are ingipako jakkaleming ia nobody ingipako an·chingara anybody ingipako on·genokjokona. Ino mangmang not ingipako on·ateming ia verb-ko on·atgenok ne, love ingipako. Ia kai. The liars are not loved. Ia chi, na·a sena skode, sebo by, jeko aganode, anybody dake ne, sena sikjode ia love ingipa donatebo ne. The liars are not loved by anybody dake ne. Pangnaniko gisik ra·bo, pangnan none, nobody, no one ingiparangade auxiliary verb-ni ja·manode principal verb ong·aiachim indiba ia gisepgriko not-ko on·atpabo. Ia chide maiachim negative pronoun ong·na nangjawahana. Bata somoi ong·a? Chat. 15-rangonade dakatkuna dakode mo. De, iani gimin da·ode aro da·ode mai dakgipako anga skiatskagen, on·tisa da·ode, da·ode interrogative sentence-niko tariatskana, ne? Interrogative sentence-niko tariatskana. Da·ode mai dakgipako. Why do you tease the child? Ia kai sing·enga ne? Mo, iade sing·gipa ne, sing·gipa on·titi rakkala name knatimbo ne. Why do you tease the child? Why do you? Na·ara maiana bi·sako tease ka·engana? Jeko aga jongkaia ine agangenko na·chingde mo. Bal·ekeba grapatna, kenatna dake kal·ake rogipako jongkaia ine agangen. Uni gimin jongkaia ine agangen. Ne? Stop ka·na sing·a, stop ka·na sing·a. Yang aganbo. Da·ode hai nibo. Why do you tease the child? Iako pangnan gisik ra·bone, iano present ne. Iade present. Iade present ong·na nanga. Pangnan na·song gisik ra·bo, ia do ingipa, ia does ingipa mo, aro ia did ingipa baksade, ia principal verb de, pangnan present ong·gene gisik ra·bone, past tense on·abene, present aro past kode inosa mesokaiane, inosa do ingipa, did ingipa, does ingipa osa present aro past kode mesokaia, indiba iade pangnan present ong·na nangane, gisik ra·bone, do baksaba tease, does baksaba tease, did baksaba tease ong·na nanggen. Past tense kode iano mesokaia. Ne, past tense kode ino mesokaia. Da·ode an·chingde, iako an·ching change ka·a ong·ode pangnan gisik ra·bo, iakai auxiliary verb, aro iakai principal verb. Gisik ra·bone, uni gisepo iakai subject, iakai object. Gisik ra·bone, pangnan sing·ani sentence-ko voice change ka·engaha ong·ode, auxiliary aro principal verb-ni gisepo noun ba pronoun dongna nanggen ne. Ma·siakon ba mo subject dongna nanggen, gisik ra·bo. Da·ode, maiko an·ching change ka·gen, ia why de why ong·aigen. Ne, why de why ong·aigen. Gisik ra·bo. Uni ja·mano ino do ong·na nanggen, ino do. Ino do ong·na nanggen kai do. Gisik ra·bone, why do, iade ong·jawaha, ide subject sa jikona, ia child sa e·bagenok ne. The, maiachim, ia child e·baengaha mo. Iakai ian subject ong·baengaha sentence-ni de ne. Iani ja·mano ia ikai re·baha, uni ja·mano ia re·bagenok, da·ode ia tease-ni past participle. Da·ode gisik ra·bojok. Da·siangade maiko aganachim, do, did aro does auxiliary verb baksade, ia principal verb de present ong·na nangana. Mo. Da·ode iade maiasa hari past participle ni oltode past tense ong·ahaba. Past participle sa ong·ahaba. Mo. Iade past participle sa ong·ahani gimin, iade melijaoke dakode. Maidake meligen. Uni gimin pangnan gisik ra·bo, ino jensalo na·song passive-ona change ka·engaha. Iade past participle ong·telna nanggen, mejana aganaba. Present ba past participle ong·na nanggen, past tense ba past participle ong·na nanggen. Ino past participle ong·ode ide do de melijawa. Uni gimin gisik ra·bo, ia the child gipakon niboho. Iara singular ma plural? Ina jakkalgipa ia auxiliary verb-ko jakkalna nanggen ne. Uni gimin, why is the child teased? Ge·sa dongkenga ia kai. By you dakesa ne, gisik ra·bone. Iano do-ni palode ia auxiliary verb ong·na nanggene, gisik ra·bo. Do de dongpilna man·jawaha. Maina iade past participle ni ortode past participle sa ong·pahani gimin do de dongna man·jawaha. Maina do, did, does baksade pangnan past tense ba past participle ong·chongmotna man·jane, gisik ra·bone, present ong·na nanggen. Uni gimin why, iani palo is mo. Why de why, do-ni palo is, ia you kode an·chingde ua lasti galatgenok jikona, ia object sa child e·bagen, iakai ian e·baplenga, biap tangtang gita dakaiane sandiange nibo. Iade ian, iani palo ia, iani palode ua child e·baha, tease de tease ong·aiaha, ia you-ko ua chirangaha. Indake, aro changgipino skiataigen.